Lakhipur online puthok saba October ki tang kunipan ningthau kaba numit ki Khomjinba Pao tabirasi ahanbada maroi Pao Manipuri Sahitya Parishad Assam ki President ki mikhalda Dr. Puri Sabam Birmani na mai pakre Irungbam Basanta ki wari macha gi lairik maithira pathabal ngarang naharol khururol silup Lakhipur ki sanglen na pongkre Jiribam ki class 10 da chada humbutra phangba apaba mahiroi kuntra humda manamathum khusinakre United Committee Manipur UCM Langol Unit na nauna thaupu gutaba singkhan kre amasung ai basingi ipak imphalna moirangthem netrajit amasung hozai gi lare lakpam ngauba gi lairik singfong kre Hauzik mapung pau tabirase Manipuri Sahitya Parishad Assam ki President ki mikhalda Dr. Puri Sabam Birmani na mai pakre October ki tang 28 ngarang nongmaijing numita pangthokiba Manipuri Sahitya Parishad Assam ki President ki mikhalda matam amagi Kasar Singirbon ki ME School ki Headmaster Oibiramba Lakhidraba Puri Sabam Brajamohon ki machanupa ahal Dr. Puri Sabam Birmani Singhana mai pakre Silchar leiba Manipuri Sahitya Parishad Assam ki maru sanglenda ngarang nungthil pung ani dagi manga phawa pangthokhiba mikhaladuda Dr. Puri Sabam Birmani na mai pakhi Dr. Puri Sabam Birmani na mahaki lamba oiriba Professor Ngangom Basanta Kumar dagi punna vote masing nifu humdo henki apunba voter masing yangkai nithoi da vote yangkai mathoi thadanakhi invalid oikiba vote amata yaukhide Dr. Puri Sabam Birmani na vote masing nifu taret aduga Professor Ngangom Basanta Kumar na vote masing mari phangki mikhalasida parishad ki president Ngangom Joy Kumar na mifam mapu oina daista phangki retired ADC Kangabam Santi Kumar na returning officer oikhi Dr. Birmani gi maikei tagi polling agent oina ke Hemanta amadi counting agent na Dr. P. Raj Bihari Singhan oikhi aduga Professor Ngangom Basanta Kumar gi maikei tagi polling agent oina Khaidem Kaur Hari amadi counting agent A. Nilkantana oikhi NG Basanta Kumar Singh Mari Dr. P.H. Birmani Singh Niku Taret elected candidate result of President MSPA date 27/10/2024 President Dr. P.H. Birmani Singh aina mai pakpasi Manipuri Sahitya Parishad Assambu seba taujanabagi khudong chawa piba amani ana nokjaraga miyam punong thagachari Assamgi miyam punong thank you Manipuri Sahitya Parishad Assam ki President ki mikhalda Dr. Puri Sabam Birmani na mai paklakpada The Society for Meitei Chambers of Commerce Assam SMCCA gi maigitagi Society asigi President Ketrimaim Umananda Working President Bishojit Sharma amadi General Secretary Okram Lakikantana harau nungaiba phongdorakle Irungbam Basanta ki wari macha gi lairik maithiraba thabal October ki 28 ngarang nongmaijing numita naharol khururol silup Assam Lakhipur gi silup ki sanglen da phongkre thauramasi Writers Forum Imphal na DIPR Auditorium da sinba thauramga matam chap manana sinba nungthil gi pung ani makhai da pangthokiba lairik phongba gi thauramni wari macha tara yaurba lairik asi aiba gi tara suba lairik ni thauramda mifam mapoina naharol khururol silup ki President Thokchom Bishanath sagnairaba aiba yumnam 11 tana mithunglen aduga handokloi amadi angang gi sahitya gi aiba ingudam Satish Chandrana ikai khumnajaba mithung oina daista lengsinki mithunglen yumnam 11 tana lairik ki maikum hangdok pikhi Kabi Thokchom Bishanath amadi Kabi Abdul Hamid na lairik ki masak takhi matungda Kabi yumnam 11 tana Saidin Puren hoituna pangthokiba saireng saidinabada Thokchom Bishanath Tahir Sajabam Abdul Hamid Changamayum Bidit Puri Sabam Jotin Naurem Nilmani Konthaujam Nandababu Prabhavati Devi Ayekpam Surjamukhi amadi E Jamuna Devi na saireng pathokhi Jiribam ki ningthembam da leiba Meitei Naha Club MNC ki campus da retired Sagapam Ibemlei Devi na sponsor tauraga
Meitei Naha Club MNC Ningthembam na sinduna ahanba Sagapam Sursing Meritorious Award 2024 Jiribam gi class 10 da 70% phangba afaba mahiroi kuntra humdoida memento certificate amati sel gi mana khusinakre October gi tang kuntare ngarang nomaijing da pangthoki ba thoramaduda SP Jiribam Khamnam Robinson MPS Retired Deputy Secretary Sagapam Namba SDO Jiribam Laisram Roshan MCS Jiri College के Assistant Professor Dr. S. Arun Kumar Amadi Assistant Professor Dr. Thongam Somarendrana Chief Guest President Guest of Honor Amadi Special Guest Oina Daista Phamki Thauram ki Chief Guest Oikiba SP Jiribam Khamnam Robinson na mahakyo bewarol asum na phongtokhi Lakoi ibo lehiganu aina hajani badi napal lehiganu yam humble with a review sila hamba wala ani sugada masai ju pandiram pre hard work ko koi satraga punsida satragi punsida yamna daga bise hard work also perseverance ko perseverance na koi na ai try to re fail wale ngai koi kanu ne student ta be me exam tha bada ha me attempt da ai fail wale de yes ai je hoidong mandre da Presidential Warol Piratuna Retired Deputy Secretary Sagapam Nabana asum na phongtokhi aina advice na tawni ai sai sagi ni lakoi ni si ahanba sigi ahanba khongthang ni khongthang se phangi ki statement digi dana lakoi na goal ma target darkar hai aina phangi ru post da narau thong lebe ya de sigi ahen mama phangi ba bana batai jani ba mi mana pagse law na dikai ngadi panthung hong ngadi madugi ada na loi na koi na ahanba thong sida achievement phangi se asnagi every achievement phangi hai bagi target ma goal ma thamo ai doctor hoige harasu engineer hoige harasu IAS hoige harasu any noi target se goal ma aduni goal setting to bukan ga ai odu koi ni ngai dia roi na le hard work discipline masih pun maksani United Committee Manipur UCM Langol Unit ki nauna thau pukudabasing khanbagi mifam ama UCM Langol Unit ki office ta October gi tang kuntaret ngarang nongmaijing nimita UCM gi President YK Dhiren amadi UCM Langol Unit ki Chairman Hobism Samuna Thauromapu Singh oiduna pangthokre Thauromapu gi warol da UCM gi President YK Dhirena Manipur thugaina na bahona basing gi mayokta aikoina lepa tabani haike Mifam asida Dipanjit Ningthaujam Secretary Organization UCM amadi Irungbam Ongbi Ranibala Assistant Secretary Women Welfare UCM su sarukjakhi Mifamna Hobism Samubu Chairman Yumnam Sanamatumbu General Secretary Moirangthem Romibu Secretary Organization Loinana Executive Member Tarahomdoi Khanki haina United Committee Manipur UCM gi Secretary Information amadi PR Soibam Anil gi Cherol amata hairi amaga ki marakta nungsi chana na laimnari basing du marakta koi yengchina hanbagi room laba satharakwa policy sina marama kana nga sidi khunai si kangkhong chai bu khunai mo helako yamna Manipur haibu wakhlul dudagi tongan magi ai kangluk ki haibu wakhlun sina mangda tharaga sengsinaraku masi kaino ara kanda Manipur de lay bakang furup sing furup masa sing di magi ethnic identity mo purok na wana ba puthurok na bona Manipur hai basi kautho kanda ai gi hai ba wakhalin sing mang da tharaga changjilak na bo na ba madu ta kana na support to seli ba madu karam na ya halli ba hai ba posi ne ba koina hanga da ru puthi Ai basingi ipak Imphal na sinduna ngarang ipak ki office ta Moirangthem Netrajitna iba saireng humpumato yauba lairik imagi maming amasung Hozai Jugizan Rajbari Assam gi aiba lairen lakpam ngaubana iba saireng lisang kaiba lairang kundo nungsibi phongkre
थौरमदा BDSA की स्टेट प्रेसिडेंट डॉक्टर राजकुमार गुणचंद्रना चीफ गेस्ट लूप की प्रेसिडेंट न थौरम मपु अमसुंग इस्लामिक बेबी इंग्लिश स्कूल की प्रिंसिपल अजरुल कबीर ना गेस्ट ऑफ ऑनर ओइबिखी वेलकम एड्रेस कबीर समीर न पीखी कीनोट एड्रेस ना इपा की जनरल सेक्रेटरी MA हसीम न पीखी वोट ऑफ थैंक्स ना हसन शाह न पीखी लारिक सिंह असिदगी सैरें खरा लोकत्तुना सकनाइरबी कवि अनेश्वरी खुमंथेम अमसुंग एन मलया चनुना पाथोखी असुमना अइबगी इपाकना लारिक कया अमसु पुथोकनबा पांदम थमली हाइना सेक्रेटरी MA हसीमना फोंदोखी मोइरांगथेम नेत्रजितना फोंगबा सैरें लारिकती मसिना अहानबनी महाकना इबा ड्रामा पुंसीगी लानफम ऑल इंडिया रेडियो इम्फाल की खुंगंगी थौरमगी याइफजुम्बा लीला ओइना सानखरे अइबा लाइरेन लाकपम ngौबदी लारिक मखल मखा कया पुन्ना हंदकी असिग थारगा लारिक तरा निपान पुथोखरे लाइरेन लाकपम ngौबा महाकवि खोइराकपम सावबगी फिदमबु पामजबा मिसकमनी महाकी कुंदो सैताबा सि ngasi फावबदा ख्वाइदगी सांगबा सेरिंग असिना ओइगनी हाइना थाजबा थमनरी लखीपुर ऑनलाइन चैनल असिबु येंबिरिबसिंगना पाव असिबु लाइक अमदि शेयर तौबियु अमदि हौजिक फाव चैनल असिबु सब्सक्राइब तौबिद्रिबसिंगना सब्सक्राइब तौबियु अरोइबदा मरुओइबा पाव अमुखन्ना मणिपुरी साहित्य परिषद असम की प्रेसिडेंट की मिखलदा डॉक्टर पुरी साबम बिरमनी माय पाखरे इरुंगबम बसंत की वारी मचा की लाइरिक माइथीरबा थाबल ngarang naharol khoriol silup Lakhipur की संगलेन फोंखरे जिरीबाम की क्लास 10 दा चादा हुंबुतरा फंगबा अफबा माहिरोय कुंट्रा हमददा मना मथुम खुसिनखरे यूनाइटेड कमिटी मणिपुर UCM लांगोल यूनिट ना नौना थौपुगतबा सिंखनखरे अमसुंग आइबसिंगी इपाक इम्फालना मोइरांगथेम नेत्रजित अमसुंग होजाइगी लारे लाकपम ngौबगी लाइरिक सिंग फोंखरे लखीपुर ऑनलाइन यूट्यूब चैनल की पाव संदोकचबा नसिगी ओनदी मतंग असिदा लोजरे लखीपुर ऑनलाइन पुथोकचबा अक्टूबर की तांग 19 अहानबदा मरुओइबा